Pues esta mañana Jorge ha tenido ahí un accidente casero e se ha torcido la, la muñeca e estamos a expensas de, de ver que pasa, pero lo único por ahora. No, no, Jorge, Jorge Sanz. Me conoces de sobre, además sería sería un pecado para el que no hay penitencia, ¿no? Es La falta de respeto siempre lleva implícito la derrota. O sea, Nosotros no somos, no somos nadie. Nosotros hemos tenido la fortuna y el trabajo, y el, el buen hacer de ganar dos partidos y nada más. O sea, eh, Da la sensación de que ya hemos ganado el partido sin jugarlo. Y eso siempre lleva implícito que lo vas a pasar mal. Eh, lo bueno es que yo creo que los jugadores y, y el equipo somos conscientes de la dificultad que, que va a entrañar. batir a tirar un equipo como CB Canarias y nos va a costar mucho trabajo y vamos a intentar mmm, dar lo mejor de nosotros como hemos hecho en los anteriores partidos, pero coincido con mucho de mis jugadores eh, que lo han dicho, que, que este es sin duda el partido más difícil que tenemos o que hemos tenido hasta ahora. No, evidentemente, es que somos conscientes de que nosotros sin máximo esfuerzo, sin máxima concentración, no sacamos los partidos adelante. Entonces, sabemos que venga quien venga, en Madrid, en Canarias, Los Ángeles Lakers tenemos que dar lo mejor para, para tener opciones de, de victoria, ¿no? Y si estamos por debajo de, de ese nivel, pues lo pasaremos mal. Es cierto que tenemos dos victorias, estamos muy contentos, pero uno hemos ganado por cinco y otro por seis. O sea, que al final son eh, los pequeños detalles los que te ayudan a ganar, ¿no? O, o te llevan a perder. Entonces, no sé, tenemos que, que aislarnos de cualquier tipo de, de euforia o demás y, y, y saber que es o que tenemos que hacer porque enfrente además eh, hablamos el CB Canarias, ¿no? Pero yo siempre digo lo mismo, están Ricardo Guillén, Ibai Ross, Jaquín Donaldson, Saúl Blanco, Seculi, Churiz, que son gente... Bueno, este equipo que acaba de subir, si, si, contamos los partidos de ACB que tenemos ambos equipos, no sé, se me acaba de ocurrir ahora, pero ahí vamos a andar, ¿eh? Está claro que tenemos Oriol que lleva Que es quizás no, el despois de Carlos Jiménez, se si non me equivoco, o jogador en activo con máis partidos, Jope, evidentemente, pero se si quitamos estos dos, habría que sumar, a ver aí, eh, hai hai moitos, partidos de experiencia en el CB en el CB Canarias. Por polo pola forma de jogar que ten Canarias, porque é un equipo que ten moitísimos puntos en todos os xogadores, empezando polos bases, o, o perímetro e o xogo interior, un equipo con moitos puntos. Un equipo que exixe dende o segundo un da posesión un nivel de concentración altísimo porque teñen moitas vías para, para anotar non? e se si, si non encontran ese camiño rápido que eles sempre pretenden a, hacia o aro eh, despois teñen argumentos suficientes non? Para, para facerche un, un descosido entonces é un equipo que te obliga a estar eh, toda a posesión prácticamente o 100% de concentración defensiva porque senón fanche un descosido non? No sé, no no he hecho un análisis, a lo mejor eh, a mí me cuesta mucho trabajo eh, resumir, ¿no? En en el momento que solucionan esto, porque a falta de rebote, eh para tener rebote eh, no te tienen que meter, tienes que defender, eh pues tener más acierto, menos aciertos. Yo creo que son son muchas cosas. Primero que han jugado un partido en en Madrid en que han perdido por 8 puntos, 9 puntos, no sé cuánto al final no miento, fue por más pero que estuvieron ahí cerca de ese partido todo el tiempo, eh, frente a un gran estudiante, ¿no? que, que ha hecho una pretemporada magnífica y un inicio de, de liga eh, estupendo. Y luego en casa con el Caiza de Goza están hasta el final en partido menos, en un momento donde Van Rosson tiene un nivel de lucidez altísimo, eh, les mete tres o cuatro triples que acaba por, por romper el partido, los nervios del primer partido en casa y demás. Yo creo que no es momento para, y lo decía Alejandro, ¿no? Es, crisis, ¿no? ¿no? O, ¿Qué es lo que está pasando? Esto es la fórmula mágica, ¿no? O estamos pagando la, la inadaptación. No, es que la liga es compleja e la liga es difícil, pero también es que la liga es muy larga. Eh, y, y, está claro que Canarias va a dar muchísimos disgustos porque, porque calidad, compromiso, todas esas cosas las tienen. ¿no? Eh, un grupo que lleva mucho tiempo con su entrenador, se conocen perfectamente, son buenos jugadores, tienen un público entregadísimo. Esto pues acaba de empezar, ¿no? También tiene dos derrotas en Barça, ¿no? Entonces, ahora mismo hacer análisis cuesta trabajo en absoluto. Yo creo que eh, lo bueno que tiene el equipo es que siempre hacemos un análisis eh, global, ¿no? Y el equipo ha ganado dos partidos, por lo tanto, Rafa ha ganado dos partidos también, ¿no? Eh, entonces, bueno, pues eh, en ocasiones pues un jugador destaca más, otro menos, pero no me preocupa, me preocuparía. ...que el equipo hubiese perdido, ¿no?... ...el equipo gana, los jugadores van a ir encontrando su sitio... Eh, ...hay que tener en cuenta una cosa... Eh, ...precisamente Rafa, por ser como es... ...es un tío que se ha hecho toda la pretemporada en el 2... ...debido a los problemas que hemos tenido de, de lesiones... ...él ha hecho un sacrificio enorme tácticamente... ...para jugar en ese puesto... ...para que ayudara a que el equipo fuera creciendo... ...cuando él juega en, en el 1, ¿no?... ...y es donde está jugando ahora en... ...una vez que ha empezado la, la competición... Oficial. Entonces, si el, el 100% de tu tiempo, el 80% lo, hechos, lo has hecho en el 2 y el 20% lo has hecho en el 1, eh, la culpa es del entrenador, no tuya. ¿no? Entonces, en ese aspecto, eh, tranquilísimo. Porque Rafa tiene esfuerzo, compromiso, garra? Y eh, eh, yo sé que hay una fuerza superior por ahí que le devolverá con creces todo lo que nos está dando a nosotros. Seguro. Pero además. Yo no estoy nada preocupado, el equipo gana, por ende, Rafa gana. No, el que dice que no está contento. No, hombre, claro, el, el jugador, claro. El, claro, pues cuando pierdes un balón o fallas un tiro, pues, pues te duele, ¿no? Pero, pero. Y porque quiere dar lo mejor, y es normal, es, es un jugador. Pero en ese aspecto nosotros estamos muy, muy tranquilos y sabemos que Rafa va en. pues seguramente el próximo día pues jugará muy bien ya otra vez. ¿no? no, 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 hay problema, no hay problema. Pues voy a estar muy feliz, voy a estar muy feliz por Rich, por Chago, por Levi. Son eh, jugadores a los que les tengo un aprecio especial, especial, porque he vivido con ellos cosas eh, muy duras, muy difíciles, un año terrible a nivel... Eh, Problemas externos dentro del club, muchos meses sin cobrar, uf, y estos tíos me demostraron que por encima de todo eran profesionales y personas. Hicieron un sacrificio enorme. El equipo llegó a la, a la final four. Es, los tengo en, en mi santoral, vamos permanentemente. Eh, son tíos muy especiales. Además, he compartido muchos años de vestuario con ellos, con mi primer trabajo profesional. eh, como entrenador ayudante en, en Gijón, Ricardo Guillén forma parte de aquel equipo. Y después, con el tiempo, nos encontramos dos años más en el Villa de los Barrios. Chago ha sido tres años el capitán de, de mi equipo en, en los barrios. O sea, son gente moi especial, les tengo mucho cariño. E Libai estuvo un año con él, como estuve con Saul Blanco, su primera experiencia profesional en Gijón, es decir, es un equipo, es un equipo que me cae que me cae bien porque las personas que forman parte de ese equipo me, me caen muy bien. Es un equipo que tiene un estilo propio, no lleva mucho tiempo eh, con Alejandro que les, bueno, es, eh, Para tener el currículum de Alejandro, hay quien otra vez, no? porque ha ganado todo ¿no? con, con ese equipo y lo ha hecho crecer desde la Ley Plata hasta la CB, ni más ni menos. ¿no? Y Alejandro ha aplicado su impronta y su estilo de juego. Y el estilo de, de juego de Alejandro tiene mucho que ver con, con el ataque, con muchísima confianza a los jugadores en ese aspecto del juego. Entonces, cuando juntas esa filosofía con jugadores de calidad, lo que hace es que, como tengan el día, te. Te, te revientan sin ningún tipo de dudas. Pero es cierto que es un equipo, es un equipo diferente. no Hay Uriz, Saúl, Sekulic. Por aquella época no estaba ni Libai ni Yaquín. Ni Estamos hablando de que aquella plantilla y esta plantilla son diferentes. Está claro que mantienen el estilo porque su entrenador lo mantienen y porque mantienen mucha gente. no. Tampoco estaba Lampropoulos. Eh, entonces, las comparaciones, bueno, no, no, no va a tener nada que ver la, los partidos de la LEP con los que nos van a enfrentar este año. Si no hay más preguntas, gracias.